Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Къалэ. Къалэ. Тыдэ о ущыпсэура? Тыдэ о ущыпсэура? Сэ къалэу Мыекъуапэ сыщэпсэу. Сэ къалэу Мыекъуапэ сыщэпсэу. Тыдэ сэ сыщыпсэура? Тыдэ сэ сыщыпсэура? О къалэу Налчыкы ущэпсэу. О къалэу Налчыкы ущэпсэу. Тыдэ ежь щыпсэура? Тыдэ ежь щыпсэура? Ежь къалэу Черкесскэ щэпсэу. Ежь къалэу Черкесскэ щэпсэу. Тыдэ о ущыпсэура? Тыдэ о ущыпсэура? Сэ къалэу Мыекъуапэ сыщэпсэу. Сэ къалэу Мыекъуапэ сыщэпсэу. Тыдэ сэ сыщыпсэура? Тыдэ сэ сыщыпсэура? О къалэу Налчыкы ущэпсэу. О къалэу Налчыкы ущэпсэу. Тыдэ ежь щыпсэура? Тыдэ ежь щыпсэура? Ежь къалэу Черкесскэ щэпсэу. Ежь къалэу Черкесскэ щэпсэу.